Mirabilem te, Deus, et unum sanctum in omnibus sanctis tuis adorantes, tuam gratiam imploramus, qua sanctificationem in tui amoris plenitudine consummantes, ex hac mensa peregrinantium ad caelestis Patriae convivium transeamus.